Jisu Kaitor da abono tui ang part 1 te part 2 video already snambai paikha norok description mannai o video nai di. Jisu Kaitor ya ba God ya okok non Christian simia kwbangma Christian rok bo sanai tong. For example, Jehovah's Witnesses borok bo saw Jisu Kaitor ya ang Trinity ni video snam thani comment sok paikha khorokni borokni. Borok saka Jisu Kaitor ya phaidi borokni comment kisa naileyano. Phano sajla no phano phola kathar hinke o verse rokhe tamosa or Bible verse reka. Ihi phano sajla no te phano phola kathar ni ang phringya ani video ang saya. Tamake pha sajla te phola katharle 3 person thanjakhe Godhead ngo hnise ang phringo. Kok angka pha sajla te phola kathar khorok tamle Godhead wo unity eba thanja tong. Pia baksa borok wansugo pha simi se Kaitor sajla te phola kathar ke Kaitor engya. Pia abahaya Bible kaham ke porikhe jeng sawi mano. Pha angka Kaitor sajla bo Kaitor phola kathar bo Kaitor. Tamake phale sajla boya phola kathar boya. Sajla bo pha boya phola kathar boya. Phola kathar bo sajla boya pha boya. 3 in 1 abono Trinity. Te kaisa comment jeng nailene bosaka. Nini o sermon biblical by milia. Omo haike sermon tardi buila srengdi aboni ulo frengdi. Kaitor no sajla hanke John chapter 3 verse 16 o verse tamosa. John chapter 3 verse 16 oro samani ke Kaitor sengsar no asuk hamjakmani bagai bini songdari sajla no rohorkha. Obutango bini bujimani hanke Kaitor se sajla no rohor hanke sajla Kaitor engei manya. Jisu Kaitor engei manya. Jesus is not God. O sungmungni answer renani sekang phaidi te kaisa bini comment naileyana bos hapika. Jisu Kaitor ya bo Kaitor ni mangtangsi Kaitor ni sajlasi Jisu subraisi bo Kaitor bai baksa paithak ni salabugra engei phainai hinai amasiasi bono karei sengsar snamjagya au bono karei sengsar snamjagya asuk snamjakmani bisingo bono kotor bo jotoni bagai sakno rekha te gthwino mechenei chukna hawo Kaitor ni chungsacha achuk thayungni yagra bkhak achuk jakni Bible saw. English Bible Kaitor no God Lord ni siyo joto capital letters by. Jisu no ke Lord ni siyo puila simi capital taike joto small letter. Lord subrai hinmani si. Lord te Lord ni pherlai mongtong. Puila Lord ke joto capital letters by sijak LORD. Te kaisa Lord ke capital letter by chengo L te ORD ke small letters. Tabuk sungmung ke Jisu Kaitor ya abo busuk jorate kubui. Sabaksa Bible verse wo Kaitor bai sajla no juda ke nogo. Aboni bagai sajla Kaitor ya ni kabangma Christian rok bujiu. Abo hai Christian rok ni buji mani engka Muslim rok buji mani bai pherlaya. Muslim rok ni sungmung kha Jisu boro saka ang Kaitor nei. Jisu no Kaitor nei poito khlaya ni bagai no Muslim rok Jisu no khulumya. Tamni hinke borok bo khoroksa Kaitor kaisa simi God is one ni poito khlainai monotheistic engmani ba. Jisu Kaitor si engya hinke bono tamni khulumnai ni borok Jisu no khulumya. Je Christian rok Jisu no Kaitor ni poito khlaya rok borok Muslim rok hai simi engya. Borok Jisu ni jorani judai rok haibo engmani klayo. Judai rok bo Jisu no Kaitor ni gosia. Jepro Jisu bini divinity ni koksaw bo Kaitor obono claim khlayo. Apro no judai rok ni reaction le Jisu no butharnani ampelayo. Piaba ang haino haisao sajla Jisu ungkha Kaitor no tamake bo aphaya te phola katharia. Jisu no Kaitor ang part 2 jora videos namjak description habi o video nanya tapokdi. Phaidi 7 point ni bisingte o video o Jisu no Kaitor Jesus is God abono chung proof khlai bujilayano. Point number 1 nung Jisu no Kaitor se ni poito khlaya ke Jisu no nung khulumnani se nangya. Tumung no nung Jisu no Kaitor ni poito khlaiwi Jisu no khulumbui tongkhangke abongkha kuno logic gre. Bible chung no strong ke phrengo nini Kaitor subraino simisi suriwi khulumdi. Matthew chapter 4 verse 10. Kaitor no karei chung tei khorokcha sukno phano khulumui si manya. Phiaba Matthew chapter 14 verse 33. Sagri rok Jisu no khulumlaikha ni obutango saw. Rungo tongnai sagri rok Jisu no khulumlaikha. Matthew 28 verse 9. Obutango bo chung nugo aro saw. Achomsa Jisu borok no nukjagai norok hamdi hinai saka borok bini thani phailekha hake bini yakong ka bagai khulumlaikha. Sabano khulum Jisu no khulumlaikha.
Kaitor simise khulumjaknai wngwi tongkhe Jisu bahai ke kaitorni jagano nakha botamni khulumjagwi tongkha. That means Jesus is God. Jisu wngkha kaitor chwng or proof nukha. Point number 2. Jisu achainani kok diari Jisaya chapter 9 verse 6 o bwtango bwsao chini bagwi chrai khoroksa achaikha chwngno chwla bwsa khoroksa rwjakha tei bini bangra sakao no ha naikol phangni barja rwjaknai. Hake bini mung wngnai uanama singsa kok biti rwnaisa phan gwnang kaitor. O bwtango clear ke sao Jisu wngkha phan gwnang kaitor. Point number 3. John chapter 1 verse 1 o bwtango bo Jisuni kokno hai hini sao kok ya phangni simino tongo kok kaitor bai tongo tei o kokno kaitor. O bwtango kok ni sajaknai abongkha Jisu naidi o bwtangni puila khe sao kok kaitor bai tong means Jisu kaitor bai tong. Kubuni bwtang rogo chwng nugo Jisu kaitorni achuk thayungni yagra bwkhak achukjak hwnwi tei kaitor sajlano o sungsaro rohorka hwnwi. Kok kaitor bai tongo o kok thai chwngno kaitor bai sajlani bisingo pherlaimung tongma haike phunugo. Tei kaitorni yagra bwkhak Jisu achukjak mani abobo kaitor bai sajlano pherlaimung gwnang haike phunugo. Pheba kok kaitor bai tongo hwnmani abo kaitor borok wngwi o sungsaro incarnation awi achai phaimani abono se sao. O kokno bujokna bagwi se o word use khlaio. Jisu wngkha 100% borok wngwi o sungsaro achai phaikya pheba bo 100% kaitor bongo. John chapter 1 verse 1 o bwtango kok kaitor bai tongo hwnmani ulo tamo sapikha naipidi o kokno kaitor tewisa naidi o kokno kaitor hwnwi sapikha. Kok sabono hin Jisu no o bwtango Jisu no kaitor hwnwi saka. Kokno kaitor means Jisu no kaitor. Point number 4. Jisu kaitor wngya hwnkhe bo tamo kaitorni sajlani meaning le kaitor no solnai hwnmani de eba kaitor ya hwnmani de. No o kok kubuya sajlani meaning wngkha kaitor borokni incarnation nawi 100% borok wngwi tei 100% kaitor abono se bujogo. Jisu 100% borok wngphano bo 1% phano komiya je kaitor wngmani bo 100 ni 100 kaitor. Bo borok wngphano 100% no bo kaitor. Bo tumungno 100% kaitor ya hwnkhe kaitor no solnai se hinjak khamo. Pheba Jisaya chapter 46 verse 9 o bwtango srai sao ano karwi tei khoroksa phano kwrwi angno kaitor tei ano solnai tei kwrwi. Aboni bagwi Jisule kaitor ya eba bono slaptwtwi eba kaitor bai baksa wngtwtwi wngwi manya tamo khe bo sakphang kaitor Godhead ni kaisa part. Kaitor no solnai tei kebo wngwi se manya bono kaitor. Point number 5. Kaitorni sajla bai kaitorni bisingo pherlaimung different tong. Kaitorni sajla hinjakmani bisingtwi Jisu kaitorni slai chikon abo haike da buji. No, Jisule Maryni oktwi achaiwi kaitorni sajla tei borokni sajla wngphaikya. Pheba bo 2000 bosor swkango sungsaro achai phaipano bole mol brum ni simino tongo. Bo sao angno yaphang angno buchuk. Abono wngkha pre-incarnation bo swkangni simino tongo. Original Bible o kaitorni sajla hwnmani le Jews kok bai aboni meaning le kaitorni slai chikon hwnmani ya. Aboni meaning wngkha to be part of the Godhead. Kaitorni sajla abo kaitorni slai chikon khlaijakmani ya. Abo kaisa bini divine title. It was a divine title. It was saying that he was really God. Jisu no kaitor o concept no bujimani yagulo. Bujimani bagwi Judai rokni reaction tamong khanaidi borok Jisu no butharnani naikha. John chapter 19 verse 7 tei Luke chapter 22 verse 69 nisim 71 o chungnugo. Point number 6. Jisu no kaitor okok John chapter 20 verse 28 bwtango khuk tangkhangkano srai. Thoma bono hai hini saka ani subrai ani kaitor sabono saka Jisu no. Thoma wngkha 3.5 bosor Jisu bai tongwi Jisu bai baksa chanai Jisu bai baksa himnai Jisuni khukni kothoma kaham no khnawi experience wngnai borok. Jisu no kaitor ni bo sawi mankha. Hake thoma Jisu no ani kaitor ni ringkha. Nungle Jisu bai baksa tongjak de Jisu bai baksa chajak de nung thoma ni slai sijak de. Jisu kaitor se wngya hwnkhe tamni bagwi thoma Jisu no kaitor ni ringphuru. Ano kaitor ta ringdi ni Jisu saya. That means Jesus is God. Jisu wngkha kaitor. Point number 7. Baksa Christian rok wansugo English Bible o kaitor no seithani God tei Lord bebak capital letters bai siyo. Jisu no khe Lord tei God hwnthani capital letters bai chengphano tei khe bebak no small letters bai siyo.
aboni bagai Jisu God ya ni sao phiaba Old Testament no Kaitor no God te Lord ni simani jaga bebak no aboni original term ke Jehovah ni si suyo Jehovah ka Kaitor Jehovah kok thaino translate khlai suitani se abo hai khlai siyo Lord te God Lord nge bebak capital by Jeremiah chapter 23 verse 5 to 6 obatango Jisu ni bagai kok dieri sajak thani naidi o Jehovah no Jisu ni ching clear ke bujinai oro saka naidi omhai salrok phai tongo afro ang Daud ni bosongo soi khorokchano tisanai bo habugra engei simung baike hanonai kolanu hawo soi ke bosthumui te kaham ke samung tanganu bini jorawo judai rok mathangjaganu tei Israel rok kirma krei ke tonganu te bini bumung hai hne ringjaknai subrayong chini soi kubui obutango Daud ni bosongo Jisu ajainani kok dieri sajago bini bumung hai hne ringjaknai subrayong chini soi kubui verse 6 ni opaithago Jisu ni bumung subrayong hne kokborok bai seijakmani original Bible te American Standard Version ke Jehovah hne si suyo hake a Jehovah God no si hino phya a Jisu ni kok no seijak thani Jehovah ni samani hake a Jehovah God no hinmani Jisu ungya diba abono karibo verse 6 ni paithago Jisu ni bumung subrayong hne kokborok bai seijakmani abo NIV tai Catholic Version te King James Version rogo ke Jehovah ni jago Lord hne joto capital letters bai ke seijago hake capital letters by Lord ni seijaknai aro Jisu ni kongno sawi tong ya diba Jisu ya diba hake Jisu Kaitor ya diba te kaisa chart naidi o chart hongke Jehovah eba God eba Kaitor bono Jisu abo chung proof manu puilano 1.1 Jehovah eba Kaitor ni kok Jesaja chapter 40 verse 3 butango saw oro Jisu ni kongno sai tong ya Kaitor ni kongno saw hasing haparo subrayong mani English Bible ka joto capital letters by Lord bagai lahars namdi chini Kaitor ni saboni bagai Kaitor ni bagai chini Kaitor ni bagai haching haparo lamano kepleng khlaidi akok Mark chapter 1 verse 1 ni simi 3 batango Jisu ni bagai se okok sajago ni Mark jingno saka oro saw omono Kaitor ni sajla Jisu Kristo ni kothma kaham omo Jesaja dieri hai nei sei kalangma haike chengsa jakka Kaitor hai ni saw iko omono ang rohormani aborok ang bono nini lama hokna bagai nini slai sikang rohoranu haching panthorok khorokja hai hini chiri khokjak subrai ni bagai lahar snamdi bo himna ni lamano kepleng khetondi smai kacham ni Kaitor te capital letters bai sijak Lord bono Jisu nei Mark bini kothma kahamo srai ke proof rekha hake Jisu Kaitor ya diba point number 2 Jesaja 43 verse 11 batango Kaitor ni kok Jehovah ni kok hai ni saw angno subrayong te ano kare te muthangnai sa krei Kaitor no kare te kebo muthangnai krei Jehovah no kare te kebo muthangnai krei subrayong joto capital bai seijak Lord bono kare te kebo muthangnai krei ni smai kachama saw pya samung chapter 4 verse 12 obatango saw a capital letters bai seijak Lord eba subrayong bono Jisu no kare te muthangnai sa krei Kaitor simisi muthangnai sa engei tongkhangke phiaba luk seika samung bijabo Jisu simise muthangnai sa bini bisingtei simise muthangjaknai hake Jisu Kaitor ya diba point number 3 2 Samuel chapter 22 verse 2 to 32 butango Jehovah Kaitor ni kok hai nei sajaka subrayong ani holong subrayong engka Lord LORD joto capital bai sejak ani holong rock ano katirnai te ano phioknai sabo Kaitor te sabo subrayong chini Kaitor no kare te sabo se holong chini Kaitor no kare te sabo se holong nisau Kaitor se a holong bono kare te kebo holong ngai manya capital letters bai sejak Lord te Kaitor engka a holong pheba 1 Corinth chapter 10 verse 4 obutango tam sakanai di bebak no Kaitor ni aroni nungmung pot sanang laikha borok bai baksa thangnai Kaitor ni aroni holong dap ni se tei nunglayo a holong dap engka Kristo a rock bonong ka Kristo point number 4 Jesaja chapter 44 verse 6 batango saw Israel ni bugra te bono phioknai subrayong hai ni saw sabo saitong subrayong angno yaphang angno buchuk ano karite kubuni Kaitor krei Kaitor no karite kebo yaphang buchuk enggi simanya okok sanai bo Kaitor subrayong si sawitong obutango angno yaphang angno buchuk hini sanai ka capital letters bai sejak Lord
Kaitor. Paithago ke saka ano karite kubuni Kaitor krei phia phunuk jakmani chapter 1 ni verse 17 18 tai 22 ni verse 12 13 oputango ke Jisu srai sawitong angno alpha angno omega angno yaphang angno buchuk angno puila angno paithak hnei hake a Kaitor Jisu yadiba kisapano confuse ungthai krei Jisu no Kaitor Jisu no God phiaba baksa Christian rok confuse ungjago kaisa verse Kaitor te Jisu Kristo hne swkagui swijak mankhangke aro Jisu Kaitor ya hne wansogo 1 Corinth chapter 8 verse 6 1 Corinth chapter 8 verse 6 obotangole phunugo only Apha God the Father bono bujokna phurke Kaitor ni simi suyo te phia je verse Kaitor by Jisu Kristo ni kok swkagui swijago aro Kaitor abo God the Father no bujok manisi te Jisu Kristo ke God the Son abo haino God the Father God the Son te God the Holy Spirit o khoroktamni mungni skangono God ni use khlaijago paithago ang okongno sanai Jisu ungkha God sajla ungkha bini divine title te bo Apha boya te bo phola kathar boya phia bo God the Son srai da ungkha je bujinai comment khlai sadi te video no share khlaidi channel o katal ungkai tongke subscribe khlaidi Jisu Kristo ni mung te bo kuchugong thun Kaitor lobjak thun hambai।